Vala kũya Mombasa ũmũnthĩ, ngwatanĩo ya kĩũteti ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩmatwaĩsya ũteti kũya kĩsũanĩ nĩ kenda kwĩkũnĩa maleve mose kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩtina wa ũnyuvani wa matukũ 9 mweinĩ wa 8. Aineena ũmbanonĩ ũũ, Doctor William Ruto nĩwatũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwa kĩla ũkũweta ta kũlea kũete maendeeo kĩsionĩ kĩĩ ĩla waĩ minista mũnene kana prime minister, ayasya kana we myakanĩ ĩsu wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ, silikalĩ yake nĩyĩkĩte mĩlati mingĩ kwa mwene nthĩ. Ũmbano ũũ wĩũka mĩthenya ĩtatũ ĩtina wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũkũlya mũtongoi wa ũsikatani Noordin Haji kũmakunĩkĩla Raila Odinga na William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta kwambĩĩsya campaign tene ũvathũkanu na mĩao. Angelina Musee nũkũtũelesya kwa ũliku. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩyamũkonia mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na kĩko kya kũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 1 na ila nĩ ilovia sya silikalĩ kwa kũthooa ateti nĩ kana masyoke kyamanĩ kya Jubilee kavindanĩ kala mwene nthĩ ũendee na kũũmĩa nĩ nzaa. Wakati wananchi wanakufa na njaa sehemu nyingi ya Kenya, ati pesa ya serikali bilioni 1 imetolewa kununua wanasiasa ati warudi kwa chama ya Jubilee. Mimi nataka niwaulize watu wa Mombasa, hawa watu kweli wanaelewa mtu kulala njaa? Hawa watu wanaelewa maana ya njaa? Leo Uhuru Muigai Kenyatta ameamua kuwa refarii, na sisi tunamwambia ukiwa refarii, sisi tutafunga mabao. Leo mnataka kutuletea muungano wa matapeli, muungano wa watoto wa tajiri, ili mzuie muungano wa Kenya kuweza kufaidi. Uhuru Kenyatta, ukija Mombasa na timu yako hapa, ni kama kupigia mbuzi gitaa. Ruto nĩwaweta nĩ ũndũ wa kũmakya kwona ilovia sya mwene nthĩ syĩtũmĩka naĩ vandũ va kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, aiweta kana kũu nĩ kũlea kũanĩsya mũvango wa silikalĩ wa kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ ena lĩu wa kwĩana. And the plan we had to ensure that we have food, subsidized fertilizer, you transfer resources meant for subsidized fertilizer to grow food so that we can eliminate hunger, you transfer it to political projects so that you can be able to buy citizens and their leaders so that you can continue to sit on them. Mimi nataka niwaambie, chuma chao ki motoni. Na sasa nyinyi watu wa pwani, nataka mjitokeze kwa nguvu kama maskini ambaye anataka kujisaidia yeye mwenyewe. Tupigie Ruto kura aende Ikulu abadilishe maisha ya Wakenya. Tumechoka kuongozwa na watu ambao ukimwambia una njaa, anakuuliza, "Kwani wewe ni mgonjwa?" Ukimwambia hujakula, anakuuliza, "Hujui supermarket iko wapi?" Nimwambie Mheshimiwa Kenyatta, miaka 10 tumekupatia, umeongezea mali yako, umeendelea kuishi vizuri. Sisi watoto wa maskini katika taifa letu bado tunaishi chini ya upweke na umaskini. Nimwambie, nisimwambie wananchi? O na ũu wĩvo, ndongoi ii nĩsyaweta kana ĩtambya ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ya kwenda kũalyũla katiba ka nthĩ ya Kenya ta yĩtaĩlĩte, maweta kana kyelelo kyoo kĩnene nĩ kũalyũla na kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Wanataka kubadilisha katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya rais, sijui waongeze mamlaka ya nani. Sisi tumewaambia mambo ya katiba, vyeo, viongozi itangoja. Kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana. Tubadilishe uchumi, tupange biashara ya kila mtu. Na tubadilishe uchumi, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka kumwambia Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na Gideon Moi na wale mabepari wa Mount Kenya kwamba ule wakati wa nyinyi kunyonya damu na majasho ya maskini utaisha. Sisi tutasimama na maskini, sisi tutasimama na wanyonge ili turudishe pesa mashinani na turudishe heshima ya kila maskini. Ĩngĩ ndongoi ii nĩsyatha ekali ma kaunti ya Mombasa kũmatũngĩĩa port na ĩla yathamĩiw'e ngalĩko sya Naivasha vatanĩ wa kwaĩlya ũkwati ũla ũvalũkĩte kwa kĩlungu kĩnene. We want to assure you as Kenya Kwanza and UDA government under the leadership of William Ruto that we will return the port of Mombasa from somebody's private land in Naivasha back to the coast. Na mimi nataka niwaambie, si mimi ni kutoka huko hiyo eneo? Msidanganywe, bandari imepelekwa Naivasha. Bandari imepelekwa kwa shamba la familia moja peke yake. Watu wa Mombasa safari hii wanataka heshima yao irudi. Wanataka chakula yao irudi. Wanataka bandari yao irudi. Kina mama wanalia kila kukicha. Watoto wao wanauawa kila kukicha. Leo hatuna amani. Miili ya watoto inapatikana katika misitu. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.